Тематикон экспозицитӕ ӕвдисынц ӕфсӕнвӕндӕгты истори. Федтой сӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыд поезд-музей. Ис дзы 12 вагоны. 17 азы Уӕрӕсейы горӕттыл цӕуы ӕмӕ адӕмы цымыдис кӕны. Куыд цӕгатирыстойнӕгты, афтӕ нӕ уацхӕсджыты дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ не рмӕджы. Ацы поезд йӕ бынатӕй нӕ фезмӕлдзӕн, афтӕмӕй адӕймаджы дард балцмӕ араст кӕндзӕн. Алы вагоны дӕр хицӕн экспозици. Фыццаг паровозы макетӕй райдай ӕмӕ тагъдцӕуӕг локомотивӕй фӕуы. Ӕфсӕнвӕндаг станцӕтӕ ӕмӕ фӕндаджы сӕрты ахизӕнтӕ ӕвдисынц нырыккон проекттӕ ӕмӕ технологитӕ. Ам нӕм ис электричкӕтӕ, электропоездтӕ, бӕлццӕттӕм цӕстдарджытӕн дыууӕуӕладзыгон вагӕттӕ, ис ма дзы сӕрмагонд машинӕтӕ дӕр. Уый дын ӕфсӕнвӕндаг аразӕг, локомотивтӕ ӕмӕ КАМАЗтӕ. Ацы ӕртӕ стыр локомотивы та Уӕрӕсейы сты ӕппӕтӕй цырддӕр. Хъармӕй кусӕг электрон тыхӕй ӕмӕ турболасджытӕ. Фӕстаг экспонат егъау у. Балӕвар нын ӕй кодта Мӕскуыйы метрополитен 2015 азы не стай азы юбилеймӕ. Ай та у фидӕны машинисттӕн сӕ тренажер, поезды халдих раст, 3D кӕй хонынц, ахӕм графикӕимӕ. Ис дзы равзарӕн алыхуызон боныхъӕды уавӕртӕ дӕр. Ахӕм гӕрзтыл кусджытӕ фӕлварынц сӕ арӕхстдзинад, сӕхи ахуыр кӕнынц. Фӕлварӕнты сӕрты ӕнтыстджынӕй чи ахиза, ӕрмӕстдӕр уыдонӕн ратдзысты бар ӕцӕг поезд тӕрынӕн. Фыццаг тренажерӕн йӕ ном у электропоезд «Ласточка Дезира С-1». Мӕнӕ ӕцӕг поезд куыддӕриддӕр у, афтӕ ай дӕр ифтонггонд у. Иннӕ тренажер «Локомобиль КАМАЗ», зӕгъгӕ. Ай та хъуамӕ ӕфсӕнвӕндӕгтыл цы архайд фӕцӕуы, уый амона. Зӕгъӕм, мидхафӕн куыстытӕ. Фӕстаг экспонат – машинисты бынат. Иу вагоны ӕвдисынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг цы уавӕртӕ уыд, уый. Судзы арт, ӕфсӕддонты дзаумӕттӕ. Ахӕм ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг экспозицитӕ ацы поезды бирӕ ис. Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрцыд ӕрмӕстдӕр иу бонмӕ. Уӕдмӕ йӕ бирӕ уазджытӕ бабӕрӕг кодтой. Ныййарджытӕ ӕрбакодтой сӕ сывӕллӕтты, ахуыргӕнӕндӕтты разамонджытӕ та сӕ студентты. Ӕз ардӕм ӕрбацыдтӕн мӕ къордимӕ. Фӕнды мӕ мӕ ахуыргӕнӕгимӕ исты ногдзинӕдтӕ базонын. Ӕз дӕр ахӕм дӕсныйад равзӕрстон ӕмӕ хъуамӕ йӕ сусӕгдзинӕдтӕ иууылдӕр мӕ къухы уой. Ӕфсӕнвӕндаджы музей байгом кодтой 2021 азы. Уӕдӕй нырмӕ Уӕрӕсе алы къуымты ӕрзылди. Экспозицитӕ алы бон дӕр сног кӕнынц. Уый тыххӕй ӕмӕ ӕрбацӕуджыты алцыдӕр цымыдис кӕны. Гогаты Марат, Виктория Базгадзе, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.